right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. Buenos y bendecidos días, chicas. Estamos haciendo concurso Vale y yo y papá y Mate, a ver quién arregla primero las recámaras. Y después nos vamos a bajar a desayunar y miren. A ver cómo te quedó. Wow, lo están haciendo muy bien. Le digo a Carlos, le digo a Mateo, ¿sí te está ayudando? Y le hace Carlos, sí, me lo está haciendo más difícil, pero sí me está ayudando. Pero lo importante es la actitud con la que lo hizo. ¿Sí? No, bellezas, no se va, no sé si se alcance a ver. Pero el día, ay Dios, todo tiene neblina, pero con un solezazo. No, huele a... Ay, no. Mis pulmones se acaban de recuperar. Son las 8 de la mañana y el día está súper hermosísimo. Ay, ojalá que las transporte a este lugar. Que tengan la mejor de las mañanas, mis bellezas. Y se ve luego cuando un niño ya se siente bien. Vean a mis crías. Y les voy a enseñar qué bonito regalo le dieron Fabi, Abel y Lucio a Carlos de su cumpleaños. Vean qué cosa tan hermosa. Están divinas. Carlos tenía muchísimas ganas de estas botitas. ¡Ay! Y ellos se las regalaron. Vean. Tan bellas. Y está feliz. Qué lindos. Muchísimas gracias a los tres. Y bellezas, miren. Ya compramos la camilla portátil. Y está buenísima porque se la puedo traer para todos lados cuando requiere ir a algún lugar. Y mis hijos la van a sacar, se las voy a enseñar qué bonita está. Ay, sí pueden. ¿Quieren que les ayude a sacarla nada más? Y ustedes la siguen abriendo toda porque hay que quitarle todo. Se ve súper bonita. Ay, qué bueno. Miren nada más. Está lindísima. Pues yo que me dedico a esto me gusta, ¿verdad? Hay muchos accesorios, ¿no? A ver, ¿le quitan los accesorios? Pero fíjate cómo va. Miren qué bonita está. Aquí es para que pongas la cabeza, Miren. la cara. Está divina. Órale. ¿Podemos servir? Sí. Es como una relación. Yo sí me pega. Tengan cuidado, ¿eh? Esto va aquí, mira, ven, te voy a enseñar cómo. Y esto se le quita para que puedan respirar. Estoy ahí, paliación. Mami, ¿me lo abres? Mami. Sí, pero digo, yo me imaginé que iban a llegar hasta solos. Mami, está en peinado. Ah, pues yo no sé ustedes. Despacito, ¿eh? ¿Aquí? Ajá. Por si quieres. Y vean estas cositas hermosas que están haciendo arte. Arte. Listo, ya terminamos, Chino. Chino.
Y van a ser apenas las 9 de la mañana. Pero, ay, esta bolsita que la dejo aquí. Pero los estoy teniendo con actividades porque habían estado, bueno, Vale malita. Y ya, vamos a activarnos. Y miren lo que nos acaba de traer mi papá. A Carlos una camisa y a mí me trajo un abrigo. Pero está hermosísimo, hermosísimo. De verdad me encantó. Pero ocupo uno más larguito y me lo va a cambiar, ¿va? Jorgito. Diles hola a las chicas. Hola. Estás desaparecido desde hace un mes, ¿ah? Sí, andamos ahí en los negocios. Ya está desesperado por volver. Y ya Carlitos trajo, miren, nada más todas las tentaciones habidas y por haber del mundo. Y miren qué bonita se le ve. Es muy guapo. Para que ya no me vean chamagos todos los días. Mira, la es como cuando te regalan un perfume, ¿no? Porque huele rico. Sí, ¿no? Yo digo, porque ¿por qué regalar eso un perfume? Muy bien, muy bonita, papi, ¿eh? Y vamos a hacer desayunar unos huevitos a la mexicana, bellezas. ¿Te viste en el ojo? Ay, mi amor. Vas, Mate. Eso. Vale, la alcanzas. Vas, Vale. Eso, vas, Vale. O Mate, quiera. Lo bueno es que tu abuelita nos... Y vean nada más, aquí en casa de esta familia, tan bonita. Y vean, estas sillitas que les hizo el papá de Rose, ay no. Vean, estas tumbonas quedaron súper buenas. Ay, ay, ay. Y les digo que estamos aquí muy a gusto y vamos a comer. Vine por el regalo a cambiar el abriguito, es que todos están bonitos. Todos están bonitos, hace mate. Les digo, y vine a cambiar el abrigo, que ahorita les voy a enseñar el abrigo. Ay, Dios mío, es la cosa más hermosa del mundo. Y por ahí nos quedamos a comer tortitas y Rose va a hacer unos frijolitos. Y vamos a comer. Y vean, bien a gusto que quedaron ahorita aquí. Y prendía. ¿Los hijos se van a ir? Por eso ahorita nos vamos a atender en pareja. Atiéndeme, vieja. Órale. ¿Qué te hago tu torta, mi amor? Con quesito de puerco, sin quesito de puerco, con crema, con mayonesa. Acá no me pases, nomás. No, ya es mi agacho. Madre Dame mía, una amor. mordidita. Es que ya casi te comes uno y no me has dado una prueba. Y vean nada más, estas tortitas siempre son deliciosas. Por aquí compramos, bueno, ellos trajeron el jamoncito, quesito de puerco, quesito, doble crema. ¿Cómo está la torta, Mate? Creo que sí le gustó. No, todo estaría bueno. Así quedó mi tortita, belleza. Y bellezas, no le hago honor a este abrigo tan hermoso. Vean, tiene hasta su gorrito. Vean. Ay, está divino la tela. Vean la tela. Es que de verdad es una hermosura. Hermosura de abrigo. Se los voy a enseñar bien y me lo voy a probar en un espejo completo. Está calientito, está bonito. Y estos abrigos los hace mi papá. Y tiene todos los colores. No, está divino el abrigo. De verdad divino, hermoso. Está muy bonito. Y miren, Maxito fue a traer esta leñita y es ocote. Y sí huele, porque huele especial, pero esa como grasita que se ve ahí hace que prenda súper bonito. Ya andaba viendo la nariz y otra vez se me afogó. Ya prendieron por acá la fogatita. ¡Ay, está delicioso! Aquí andamos muy a gusto. Les voy a contar ahorita que vi esta cajita de mi papá. Mi anécdota. Cuando éramos niñas,
Mi papá nos boleaba todos los días los zapatos. Le sacaba un brillo, ¿verdad, papá? Con el Sergio Pérez. ¿Cómo lo hacías cuando éramos niños? Niñas, te paras bien temprano, ¿verdad? A mí me encantaba Sergio darle Pérez, gracias a los y trae uno zapatos y trae su de mis firma. hijas. Sí. Siempre tengo recuerdos y miren, aquí tiene su cajita. Eso sí, llegábamos siempre con el zapato súper boleado. Mira. Deja. Vean el atardecer, belleza. Qué bonito. Ya son casi las 8 y vean qué bonito se ve. Seguimos en la calle, nunca nos había pasado esto. Íbamos a salir según 10 minutos, solo veníamos por mi abrigo. De hecho, Valentina no se pudo traer juguetes, nada, dijimos, Sí. vamos rápido. Bueno, te voy a decir que ella dijo vamos en 10 minutos. Y yo no sé por qué sentía. Y vean a Rosita hermosa. Nos hizo chocolatito en agua. Ay, está tan delicioso. Hermosa. Y bellezas, estamos de tan rico aquí. Iba a decir acostaditos, sentaditos con esta nochecita deliciosa. Lo que sí no se ve ni una estrella. No, ahora sí está solo, siempre. Familia BI. Ya nos vamos, estuvimos de lo más a gusto. No, mi amor. Ay, estaba tan divertida. Y vean la estrella tan bonita que se ve ahí. Y aparte es la única que se ve bien brillante. Sí, porque acá arriba hay varias, mira, pero esa es muy brillante. Ay, ¿dónde está? ¿Dónde está? Dicen que es la estrella que más Ahí brilla. está, mire. Qué bonito. La noche estuvo... ¿Cómo estuvo la nochecita? Rica. Delicious, delicious. No, de verdad estuvo deliciosa la noche. Muchas gracias. Vámonos. Mañana venimos por los frijoles. No sabía si llegaba. Que se llama la peta. Y ya por fin estamos en casita. Miren qué bonita quedó esta hermana. Tenía todos estos aditamentitos de una vez aprovechando que se quitan y Mateo le tuve que... Ay, esto, belleza. Ahí para poner la aromaterapia. No, está hermosa. Me gustó mucho. Y no pesa nada. Buenos y bendecidos días, bellezas de mi vida. Y miren, mi intento fallido de un leoncito. Pero bueno, a mis hijos les gustó. ¿Te gustó tu león, hijo? Sí, toma. Y tu león. ¿Qué tal quedó de bonito tu leoncito? Pero no le pusiste el... Sí. Ah, bueno, a ver. De aquí se lo hacemos un poquito más para acá. Y así. Muy bien. Yo ya me comí. Yo voy a hacer de comer. Voy a hacer una pastita a la boloñesa que iba a hacer ayer. Y ya no hice porque fuimos a comer con mi papá. Pero ya puse ajito y cebolla. Y ya voy a sofreír la carnita. No, hombre, esta combinación de ajo y cebolla y... ¡ah! Es lo más rico. Y ya nada más lo voy a sazonar con tantita sal. Qué rico. Vean, bellezas, ya rayé ahora toda la zanahoria para que quede súper, finita. Y vean, ya se la voy a agregar a la carnita, porque esto le aporta un saborcito. También el apio, pero no tenía apio. Miren. Esto, ¿saben qué? Le da como dulzor a la salsa. No sé, le aporta un saborcito demasiado bueno. Y ya tengo mi pasta lista. Así quedó este espagueti tan rico. Y ya vamos a comer porque ya morimos de hambre. Y mis bellezas, ya terminamos de comer. Quedó súper rico el espagueti y andamos de visita. Tenemos visitas, 2 amiguitas de Vale y de Mate. Y bueno, por aquí andaremos en la tardecita. Y ahora vamos a ver qué vamos a hacer, porque me tengo que preparar. Mañana me toca ir a trabajar a la ciudad. Y mis bellezas, acabo de hacer el video de... Ay, se ve muy raro por acá, así. De ácido hialurónico en el cabello, porque lo traía súper friseado y no les había dicho que el ácido hialurónico que utilizamos para la cara sirve para el cabello y lo deja. Y les decía que en especial a las personas que tienen el cabello rizado así como yo,
nos ayuda mucho porque ya saben que Carlos y este Mateo tienen el cabello bien chino y muchas veces por el tipo de cabello no se les alcanza a hidratar porque nos estaban explicando cuando les compré el de rizos mexicanos, sí creo que se llama rizos mexicanos, que no es lo mismo como llega la hidratación a un cabello lacio, ¿no? Que va así, a un cabello chino que tiene que hacer esto, por eso se reseca más, por eso requiere más cuidados. Y el ácido hialurónico que aplicamos en la cara va a ser un shot de hidratación, pero así les va a dejar el cabello bien bonito y bien hermoso. Así que para las personas que quieran ir a ver el video de cómo tener el cabello súper padre, si tienen un evento, mira qué padres, si tienen un evento y quieren así que inmediatamente se les componga el cabello, es que les decía que la molécula del ácido hialurónico retiene 1000 veces su peso en agua. Ya dicho esto, se imaginarán cómo deja el cabello de precioso. Así está, belleza. Ya me estoy arreglando. Mira qué bonitos. Ya me estoy arreglando porque mañana me voy a la ciudad súper temprano, otra vez a las 6 de la mañana. Carlos no va a ir a la chocolatería porque Valentina tiene una fiesta y sí queremos que vaya porque lleva ya 6 días en camita en casa y ya requieren también salir y hacer algo. Ya está bien, bendito Dios. La tos que nos dijo el doctor, sean pacientes porque la tos tarda 20 días en quitarse, ¿no? Pero ya está bien, bendito Dios. Y así, ahorita estoy aquí yo grabando y tenemos unas visitas de unas amiguitas de Vale, 2 nenas. Y pues aquí andamos muy a gusto. Bellezas de mi corazón, ya dormimos a nuestros niños. Estuvieron jugando todo el día y Carlos bajó a hacer unos tecitos. Por ahí andan. Y yo bajé a hacerme una avenita porque mañana me voy súper temprano a la ciudad y no me da tiempo a veces de desayunar. Y pues sí, siento que también por eso me enfermé, porque no estoy... Ay, qué ojeras tan raras se ven. Por aquí, raros. Siento también que por eso me enfermé. Y ahorita le voy a poner a mi avena yogur de coco y arándanos y muchas nueces y chía y me va a dar energía. Ahora sí, bellezas, que tengan una noche súper bendecida. Yo ahorita me voy a poner ácido glicólico, que les voy a hacer vean nada más cómo me quedó el cabello con el ácido hialurónico. Aplíquenlo. En la primera aplicación sienten vean. Sienten la hidratación, por lo que les comentaba, ¿no? Y voy a hacer el video del ácido glicólico porque se puso de moda y todo el mundo se está aplicando ácido glicólico, pero muchas personas ni siquiera saben qué es el ácido glicólico y sería importante que antes de aplicarnos eso, sepamos bien qué es un AHAS, porque pertenece a la familia de los alfa hidroxiácidos. ¿Pero qué es? O sea, escucho esto, ¿pero qué es? ¿Me puede hacer daño? ¿Me ayuda? Entonces les voy a hacer un video con mucho gusto el día de mañana que esté trabajando. Y bueno, ahora sí, mis bellezas, que tengan una noche súper bendecida y nos vemos hasta mañana. Buenos y bendecidos días, bellezas. Y creo que el gallo le madrugó porque apenas son las 5 de la mañana. O a mí. Y bellezas, vean. Ya están decorando todo de Día de Muertos. No, hombre, les está quedando... No vieron atrás, no alcanza a sacar el teléfono. Pero se ve... Sí, mira, todo esto acá, ¿cómo lo pusieron? No, se ve... Y aparte llenaron como de calaveras con luces. ¡Qué belleza! There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone
you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters. Y ya llegué, bellezas. Hay demasiada gente. Bueno, me imagino que siempre las centrales están llenísimas. ¿Verdad? Parece plaza. Ya llegué, mis bellezas. No me gusta tanto sacar el celular en la calle porque, pues no, venir grabando así siento que me lo van a rebotar. Pero ya llegué. Me traje las botas de Carlos porque le quedaron grandes y mi cuñado se las va a cambiar, pero ya vamos a iniciar el día. Ay, bellezas, yo sí me voy a acabar de maquillar, que no me acabé de maquillar, ya ni me peiné, pero ahorita me acabo de arreglar. Es que, ay, ¿qué creen? Que tuvimos una nochecita. Bate y Vale traen mucha tos, pero muchísima tos. Y bueno, Mate, a Vale ya se le está quitando. Pero pues como dice la pediatra, la tos es algo que queda 20 días después de que se enferman y no podemos hacer nada ahí. Y no tuvo tan buena noche Mateo y se despertó. Y Valentina se despertó igual a las 4:30 de la mañana que yo me levanté. Y ahí tratamos de dormirlos. Hoy van a ir a una fiesta y les dijimos, si no se duermen no van a ir a la fiesta. Y entonces ya no me dio tiempo, me iba a peinar y como estuve con ellos, bueno, Carlos con uno y yo con otro, pues ya. Pero bueno, eso no es importante, ya estoy aquí. Bellezas de mi corazón, ya terminé con mi primer paciente. Es una nueva chica, pero ay, cómo hay personas que tienen energía tan hermosa, ¿no? Esta muchacha tiene una energía bien bonita. Hasta su nombre me gusta, se llama Belén, pero tiene ella como, no sé qué, algo que me jala, una buena vibra. Y miren lo que me estoy desayunando, mi avenita. ¿Y qué creen? Que traigo el cabello, creo que no se ve tan bonito como lo traigo, por el ácido hialurónico que me estoy aplicando en el cabello. Y es el mismo que me aplico en la cara. Pero bueno, ya voy a esperar mi otra paciente. Y tengo corridito de 9 a 10, de 10 a 11, hasta las 4:30 de la tarde. Lo tengo todo corrido. Pero bueno, me encanta. Y bellezas de mi corazón, ya me faltan solo 2 tratamientos y terminé el día de hoy. Así que me voy a ir temprano a casa, como que los fui atendiendo muy seguidito. Me voy temprano, pero ya tengo hambre, nada más me comí mi avena. Les decía, mis bellezas, solo me comí la avena, pero ya tengo hambre. Me quedó como la tos y la garganta, la voz como si estuviera mormada, pero no, yo me siento bien, pero así me quedó. Aquí hay una salita, ¿dónde? Es la salita de espera. Y lo que llega mi paciente, estoy aquí, a que me dé el solecito. Ya tengo hambre, quiero ir por un cafecito también. Belleza, ya acabé de trabajar, pero ¿cómo se batalla aquí para los taxis? No inventen, no hay taxis. Me llevó una amiga, mi última amiga, que atendí, me llevó a comer, bueno, fui a comprar una hamburguesa de Kentucky y esa me la comí porque no había desayunado. Bueno, sí, la avena. Pero ya me voy de regreso a casita, ya es súper temprano. Bellezas de mi vida, ya estoy pidiendo mi Uber. Ya nada más espero a que llegue y ya me voy. Ya estoy un poquito nerviosa porque ya son las 5. Ay, se ve muy raro, espérenme. Siento que eran 5:30, no, apenas van a ser las 5 y mi camión sale a las 5:30. Y estoy nerviosa que no
que no voy a llegar, imagínense, hasta compré mi boleto. Pero bueno, espero que ya no tarde. Ya llegó mi Uber, bellezas. Aquí anda, ahora sí, vámonos. Está bien bonito el día. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up.